Шәымш бзиа зымгӏвагьи. Аҿыцрақәа рубрика аԥны иаҩсыз амчыбжь ауаҵа абазақәа ҳбзазара аԥны иҟаз ааншарақәа шәҳардырит. Малоабазинск анышвынтареи амаџьгьыҭи акәыршара ахъазла ахча азырккуан. Ари аус аԥны иаԥхахауата Алашара фонд алшарақәа гӏадрысабаптӏ. Ауи ԥшьымызкӏ руацӏа йтахъыз ахча йайхӏата йазырккытӏ. Ужвы ауи пкъыгӏвата йтахъыз зырхӏван анхараква йрылагатӏ. Агвара акыт абзазагӏвчва дара ркъарула йдыргылитӏ. Къазма йахъазымкӏван хьанта кытква рпроектква рыхъазлагьи ахча гӏаталуа йалагатӏ. Псыжв кыт йадыргалаш воркаут парк сом 1040 айхӏа азнакӏхьатӏ. Ауи апарк адыргалуаш апны анхараквагьи джвыквылтӏ. Дасузлагьи ари ауыс йкъару гӏалайцӏауаштӏ. Ари амчыбжь абаза хъвмарракви акультура амши йрыквчважварныс абаза кытква рхъадаква, адепутатква, апхӏвысква рсовет, ахӏбачва рсовет, ажвлара адкӏылаква ргӏащтийыгӏвчва алата айззара акӏвшатӏ. Ауаъа йгӏаргванхауа агвыргъьахъв амшква рпны уыста йырхуш, дасу уыста рыхъвда йхъу дрыбагъьан йдырхъйаныс йдыргылтӏ. Алашара ажвлара адкӏылара азгӏвадара ахъвшара йгьи апхӏвысква радкӏылара ргӏаджвыквцӏарала июнь 1 асабиква рымш атшын абаза кытква йырту асаби чмазагӏвква аневропатолог ъаза Карма Руслан дгӏарпшытӏ. Ауи ауат йрыхьуа щаквйыргылтӏ, йшайъазушгьи лихтӏ. Ауи акӏвымкӏва Алашара ажвлара адкӏылара азгӏвадара ахъвшара гӏаджвыквцӏарала 2-3 мзы руацӏа саби пшка зму йгьи саби дзауаш ахӏвсса рыхъазла асеминарква акӏвшатӏ. Йзкьазу Адыгьахӏабльа апны ауи апш асеминаргьи акӏвдыршатӏ. Аспорт ахабарква. Ачкӏвынчва йырхъазымкӏва ахӏвссаквагьи рспорт гӏатгараквала хӏдыргвыргъьитӏ. Июнь 18 йгӏашӏарышвта 21-дза Звенигород къала йтагылу Олимп резерв аучилище апны футболла архъвыхраква акӏвшатӏ. Ауат йрылаз Къарапагва йауу Кьышьмахва Дайана бзита тшгӏалырбан аучилище днарахвтӏ. Аспортсмен шӏахӏгвы йгӏатыцӏуата хӏлайхӏвахӏвитӏ, хӏапхъалагьи гӏатгара щарда лымазларныс йылзыхӏтахъпӏ. Июнь 27 Къарча-къала йтагылу Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны Россия апхьартаква рпны ацри бызшваква рарыпхьара шадгалазлуш ауысла йлырхуа ахабза йазынархата ауатыкв айчважвараква акӏвшатӏ. Ауи далан Акъральыгӏва Дума адепутат Боташев Расул. Ауаъа йызшӏыртыз ажвлара организацияква Апсадгьыл адкӏыларагьи алан. Щарда мцӏуата хӏычкӏвынчва тшыла кыткӏ йгӏатыцӏта кыт сасра йрызцауа ауыс гӏащтӏырххтӏ. Гәымикъуеи Дани ауаса йанабаба амщтахь аԥшыхәцәа тшазырккын Гәым иҭыҵын ԥаҭқәымак ицатӏ. Ауаъа йту абазақәа асасцәа ԥшӡата йгӏарԥылан егьи инардастӏ. Июнь 30 йгьи июль 1 атопасыгӏвчва гвыпква Абазашта акубок йазабакӏтӏ. Ауи Албыргӏан кыт йтагылу астадион апны йакӏвшатӏ. Албыргӏанквагьи апхъагылара гӏатыргатӏ. Хӏ-YouTube аканал тшгӏацӏажвжв, уахъахьы йану ауатгына шваквхӏарквын, видео шӏыцкӏ ратахӏцӏарыквын зынла хабар нашвадзуштӏ. Бзила, абзираква швымазтӏ.